Geraint Evans, awdur nofelau detectif o Dal y Bont ger Aberystwyth. Dych chi'n newid oeddi'ch cyfrol detectif ddiweddara, drydedd gyfrol Diawl y Wasg. Sut ymateb sydd wedi bod? Mae'r ymateb wedi bod yn galonogol iawn i wedi gwir. Mae'r gwerthiant wedi bod yn dda. Mae'r gwerthiant wedi bod yn dda lan at y Steddfod. Ac wrth gwrs mae'r amseriad yn dda iawn oherwydd mae'n amser gwyliau a mae'n math o lyfr dwi'n credu bydde bobl yn mynd ar ei gwyliau a dwi wedi cael lot o bobl yn dweud o dwi'n cadw i nôl jyst er mwyn darllen i gerllaw y pwll a mwynhau yr adeg hynny. A mae'r nofel yma fel y ddwy flaenorol wedi gosod yn ardal Aberystwyth, yndi? Be sy'n gwneud Aberystwyth yn ddelfrydol, dych chi'n teimlo ar gyfer straeon detectif? Mae yna rai pethau sydd yn fodol i chi gael mewn nofel detectif, yn credu. Mae pencadlys yr heddlu yna, a felly chi'n cael rhengoedd yn y pencadlys hynny. Mae hwnna'n rhywbeth hanfodol, ond wedyn wrth gwrs, mae'r bobl ar golygfeydd a mae hynny'n bwysig iawn dwi'n credu. A dwi'n hoffi tywys bobl o un rhan o'r dre i'r llall. Goffod cogio weithiau, goffod ffigio, a wedyn mae bobl yn dweud, o'n i'n gwybod ble oedd hwnna. Ond mae'r dre yn ei hunan yn ddiddorol tu hwnt. Ac un peth mae bobl awduron nofelau detectif wastad yn dweud, a dwi'n deud hynny, felly bod hwn dyma bach o rhybydd. Pam ydych chi'n mynd mas i le gael paned o goffi, gwrando ar bobl eraill yn siarad a gwrando ar eu sgwrs nhw. A mae hwnna'n help mawr. Dych chi'n cael yna yn Aberystwyth yn gyfoethog iawn. Ac os o'n nhw'n sgwrsio, mi fyddwch chi'n cymryd rhan mewn sgwrs panel yn gwyl golwg ar seithfed o Fedi yn trafod y stori detectif a'r genre detectif yn benodol. Sut ydych chi'n meddwl bydd y sgwrs yna? Wel, dwi'n credu bydd hi'n ddiddorol iawn, oherwydd y diddordeb sydd yn y genre. Mae hwn wastad, mae'r hein wastad yn uchel iawn yn ffigurau gwerthiant, yn ffigurau benthyciadau o lyfrgelloedd. Ac felly, dwi'n credu y dweud rhywbeth, mae yna ddiddordeb ysol gan bobl yn y math yma o lyfrau. A dwi wedi ceisio, a bobl eraill hefyd wrth gwrs, ond dwi wedi ceisio ymateb i hynny yn y Gymraeg a creu nofelau o'r math yma sydd yn dod ar straeon yma yn fyw mewn cefndir maen nhw'n gyfarwydd at y cymeriadau byw a'r pethau yma sydd yn digwydd. Yn anffodus, mae sgrennu am lofruddiaeth yn rhywbeth od iawn, ond mae fe yn digwydd. Mae dweud bod llofruddiaeth yn rhan o bywyd i ddydd yn rhywbeth od iawn, ond erbyn hyn yn anffodus mae e. A dwi'n credu felly bydd yna ddiddordeb yn y sgyrsiau yn gwyl gorwg. Wel, sicr fyddwn ni edrych mlaen at y sgwrs yna. Pob lwc efo gyfrol ddiweddara ar un nesaf. Diolch yn fawr iawn.